Sampun. Lawan apa? Kuta Selatan. Ya. Melawan Kecamatan Kuta Selatan. Sukses, sukses. Mangkin perkenalkan diri. Ada sini nih. Tapi nah, Pak, manenan. Om Swastiastu. Inggih, titiang pamilet pacentokan macecimpedan duta saking Kecamatan Kuta. Wastan titiang I Putu Krisna Aditya Pramana. Puniki timpal titiang sané bagus. Saja titiang bagus. Titiang ané bagus té mawasta I Madé Raja Dana Wibawa Adiguna. Adiguna kan, ya? Apa, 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 apa. Itu belum, itu. Caki, itu, itu. Baik, lanturang. Panganjali. Om Swastiastu. Titiang pamilet pacentokan macecimpedan saking Kuta Selatan. Wastan titiang I Gedé Wisnu Wardana. Ring kiwa titiang ané jegég puniki. Ané jegég puniki mawasta Ni Wayan Sukerni Aprilia. Titiang puputang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Parama Santi, ya, kan? Santi, Om. Niki peminatnya, niki peminatnya. Yang Kuta Selatan mulai patuh nih. Mulai semangat, guys. Jadi masuk. Ini kenceng nih, masih. Magending bersama-sama. Oke. Tiga kali magending. Kejap, mana langsung main masuk. Magending dulu. Tiga. Magending gerak dengan gerak. Yuk. Cung acing, cung acing, lili, lili, gadung, gadung, kesiman. Kirik, kirik, siap piring, matala betén belimbing. Kirik, kirik, siap ijo, matala betén baligo. Cikenang, cikenung, kebatang limané bidang. Eh, iya, menang. Yang menang tuh. Siapa menang? Siapa menang? Kuda. Ini menang? Kuda. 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 Jani pesuang cuci barang. Baiklah. Liu. Liu. Iwan Fals. Nah, ini. Napi iku ngiringang Sang Maha Guru, mireng sang nyarita, lampan pedas kauningin. Nak kelir lampu, masih laya namping kropak. Apa ké ento? Dang. Lé. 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 Paus. Lé. Pajang. Lé. Kenal bapaknya? Lé. Yuyu. Lé. Sudah minang? Penyu. Lé. Berangkat di pasir kan penyu kan. Cerpen. Cerpen. Lé. Bukan. Tembok. Lé. Lantai. Lé. Ada hubungannya? Ada hubungannya? Oh, udah ada hubungannya. Pohon. Lé. Padi keseping. Lé. Padi. Lé. Kotaku. Lé. Upaya. Lé. Adi sing ngidang jawab nih. Awan. Eh, awan. Huruf B, huruf B. Napi iku? Isi melampu apa tuh? Apa jawab? Ketengkong. Pembantu. Sang Maha Guru to dalangné. Ketengkong to kan ané ngayahin dalangné nyemak mulihang wayangné. Oh, gitu. Semua nak bibih lianan lor. Gitu, Bin. Ketengkong to. Heeh. 100 guten. Gini. Misi bulu. Yén kadang ya anggut-anggut, yén kanti celepang, sakité tidong gigis. Dahat tuuné Beawan. Apa? Beawan. Nih. Cek beawan. Sih, bébé masih. Dini jaran, tanda sekap lugang, mati sekap pédang, awaké ruketang, jarané makejejek, andukan nongklang, numplak nagang macang, nomplok motor nambang, lamun jati bani. Lindo. Nih. Oh, aku nang walek deh. Kita menang kan, Suan? Bé paus. Lé. Nyu. Lé. Mara lekad. Oh, nang walek deh. Lé. Oh, nang walek. Oh, iya, iya. Walek waktu dulu. Oh, mara lekad di pasih, jak ngono, ngono. Lé. Ah, iya. Si bulu apa ya? Yuyu di piasé. Oh, beli. Apa jawabnya? Apa jawabnya? Kamu aja deh. Anggut, anggut. Oh, Mbak. Jawabané anak mancing beawan. Anak mancing beawan. Anak mancing. Mula buluné anggut-anggut. Bener. Anak mancing beawan. Engkén tutuné? Yén anak mancing beawan ento, pancingé ento misi bulu. Yén celepang pancingé ento ka yéhé, béné nyaplok, béné ento sakit, nyaplok ento né duuran, giat-giat suba jejeh. Aduh, man béné. Ento. Oh, gitu. Nah, ya. Né jawabné beawan, tapi kurang memancing beawan. Nggih. Nggih. Poin. Nggih. Poin. Mancing ya. Yang bo poin mara pesuang yél. Dong pesuang yél mara teplet to. Yél. Yang 100 itu. Jadi mara mengenai pesuang kena itu. Udah wah lantak ini. Yo, menang mara to. Mengenai. Magending né mara menang kan magending. Kuta Selatan, jaya, jaya, jaya. Ya. Cara bé paus ikan makecos di anu di pasih. Tuh, pitin tuh, né apa-apa itu. Né apa-apa itu. Pitin peminah. Apa ké? Nang kaya aja lalima, malingga aja dadua, mabunga di tundu. Apa kéto? Bunga Kuta Sari. Lé. Bunga Nambangan. Lé. Adi sing nang jawab. Bunga kembang sepatu. Lé. Bunga kebon. Lé. Ada kertas gigi. Lé. Sobek. Lé. Lesung. Lé. Baju masuk pe. Lé. Oh iya, seru ya jadi gitu. Batu. Lé. Cepaku. Lé. Masa biu. Lé. Penyanyi. Lé. Ané mara lebih lucu nah udah. Mi. Lele. Dang. Lé. Ada nggak ketipat? Lé. Mau saing nih, Lele. Preman. Lé. Pesisir. Apa mau preman? Sate. Lé. Adi sing bisa jawab, eh. Kéngkén. Manpan. Lé. Apa jawab? Jawabané kecek. Iya kan? Jawabané kecek. Kecek apa tuh? Kecek, kecek, kecek gamelan. Kecek gamelan. Tadi itu terang dulu. Ané di duur kayu to, ané nang kaya to ada lelima, ané gisin to dadua, di néné misi bunga. Ceng, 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 dadi 100. Dija tukang tulis nika nilai. Paling lincah nika. Hilang nilai. Nggih, 100 untuk Nu kuat nih. Nu kuat. Tuh. Pada-pada sih. Blundernya nih ketika Makin suang. Dia jawab, jawaban iya. Apa ké? Jadi kan mama uli bungut, meju uli bungut, mejalan masih uli bungut. Apa ké ento? Gelas. Lé. Mulai. Lé, mulai. Siji jaran, panas. Siji jaran. Jawab, jawab. Belut. Lé. Beawan. Biin, Beawan. Biin, Beawan. Biin, Beawan. Sesorot B. Makan darah. Beawan. Cacing. Lé. Dong orang B, dong orang B. Apa benar jawabnya? Makanya batisé benjok. Riawan. Tol. Lé. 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 Dong. Lé. Maju. Lé. Tes. Lé. Anjing baju. Lé sajan. Lé sajan. Lé. Apa jawabané? Jawabané kakul utawi tumisi utawi buit-buit. Tadi bisa lé bungut, jalan lé bungut, ikan tuh. Yén kakul utawi tumisi utawi buit-buit ento, ya mamah uli bungut, ya masih majalan uli bungut. To orahanga kakul utawi tumisi utawi buit-buit. Mengerti jani? Mengerti ini? 100. Tuh, selatan. Penonton. Selatan 100. Jadi yang suang, nih. Kudus Selatan, yes. Wah. Oh, patuh-patuh tuh. Terus. Ruang ini. Udah, suang. Nah, suang. Yuk. Apa ké anak lengar nyuun gunung Pancadatu, sundé ngendih di anak ulas macunguh kapas. Apa ké ento? Gamelan. Lé. Lé. Pecah. Lé. Galang. Lé. Embok. Lé. Bajang. Lé. Baju. Lé. Kancing baju. Lé. Sendal. Lé. Berarti kan tadi masing-masing ini pada pusing lah. Pada nyaplir soalnya. Lé. Kecuali tawang. Satu ini kan pas tawang. Yang apa? Lé. Ini kan harus pertanyaan ini. Harus biasa milu lemah ini. Ini biasanya pas wangan. Harus ngene baru-baru. Teropong. Lé. Mengelola apa nih orang itu sebenarnya. Ya, ya, ya. Bunga Lamongan. Lé. Bunga Pundusari. Biasa-biasa tuh, biasa-biasa kan. Ini kan mengelola apa nih orang kayak ngajak nenek mirip-mirip itu sebenarnya. Itu makanya diajarkan. Aja. Angenan. Angenan. Ikan beton. Angenan damar sak mayat. Banyak penontonnya puas. Anak lengar to nyuhné. Yén nyuh, ada nyuh, terus to tancepang katik, katik to ada orang segitiga, isi benang pancadatu. Soto, jangé di duur layoné. To orang mapangenan. Angenan dané. Nggih, 100. Oke. Wah. Ya, silakan. Yuk, yuk, sa. Yuk, yuk, sa. Wayah. Yuk, yuk, sa, apa artinya? Ayo, ayo kita mencari. Yuk, suang. Apa ké tongosné di pasihé? Punyané meliah, doné regaji, yén ajeng bangka jané. Apa ké ento? Ekspresi bangka jané. Waduh. Kaé bedik. Donyo. Lé. Nyanyo. Lé. Beliawan. Apa? Lé. 5 menit kemudian. Enggak, jawab. Buah kau. Lé. Nyan bakung. Lé. Nyan kletang. Lé. Bang menghayal. Bang menghayal jawab. Di pasih, bangka jawab. Apa jawab? Jawabané bulung. Nah, ini lihat mau nih. Coba ketemu penonton mangkuk. Jawabané bulung boni. Jadi sing tawang, sing lekad nah dengan bulung boni. Kan? Bulung boni né beli to, né anu to. Apa coba dah, Gus? Yén bulung boni né ento, yén tongosné di pasihé, punyané bulung boni. Jadi ini pesuang. Yuk. Apa ké warna putih, boya ya galulang, kasurat nénten ngawak, nekep tulang mangabot kulit. Apa ké ento? Céh. Lé. Coba tambah. Lé. Ijo. Lé. Udang. Lé. Baju. Lé. Anjing baju. Lé. Lampu. Lé. Tembok. Lé. Benjol. Lé. Penyu. Penyu. Kaos. Pelih. Bunga kembang sepatu. Pelih. Pelih. Mobil. Pelih. Motor. Pelih. Udang. Pelih. Aman. Pelih. Lapakan batis. Pelih. Lampu. Pelih. Pajang. Pelih. Bank. Pelih. Polisi. Pelih. Polisi. ISN apa suud? Apa jawabné, Gus? Jawabané kajang. Hah? Kajang. Kajang, gitu? Kajang. Kajang. Mikir tuh. Berat jawabannya. Berat lah. Oke. Né putih to kan kasané. Kasurat nénten ngawak to maksudné ia nulis sing ngawak. Ia ngaputin mayatné. Mayat to ulang-ulang kaput kulit. Benar, benar. Benar, kajang. 100 untuk. Jok, jok, sa. Mana pang milu sih? Ayo. Terus, Bang. Suang. Apa ké mentik di batuné sing medon sing mabuah, yén ada maol. Nah, apa ké ento? Lumut. Lé, ada lumut ada maol. Lé. Daun intaran. Lé. Terus, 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 terus. Saudara-saudara, kita saksikan bersama-sama, bersama-sama, jawab. Dang. Lé. Bin bébék. Bébék awak. Bin bébék awak. Boleh. Lé, lé, boleh. Jawab. Nyerah. Nyerah. Nyuh. Lé. Nyan kelapa. Lé. Nyan nyuh. Lé. Ya, wan ini sambat tuh. Ya, wan. Rumput. Lé. Ada rumput, ada maol. Apa jawab? Jawabané punyan kayu uli. Kenapa? Punyan kayu uli. Kayu uli. Kéngkén kan bisa gitu. Yén punyan kayu uliné ento, ya, mentik di batuné, punyan kayu uliné ento sing medon ngajak sing mabuah. Yén ada punyan kayu uli ento, pis masajan nganti jutaan. Carané? Carané punyan kayu uli? Sing apa? Itu dong niki. Kénten tuh. Poin. Dua. Ané di pasih pasti dah. Jadinya besok ané besik. Upacara aja ini nih pasti. Ayo. Apa ké? Lelipi gadang nyaat anak jegég tur miik malingkah di bulané. Apa ké ento? Siapa? Anak rokok. Lé. Ban legu. Lé. Apa ban legu? Alin jawab. Ajang. Lé. Batu. Lé. Obék. Terus Beawan, terus. Lé. Beawan. Beawan. Duh, duh. Pesaing masih lucu ya. Lé. Meningkat. Ban. Lé. Peserta selanjutnya mana? Ah. Ada lucu. Pasti biar lucu ya. Ah, jadi sing lucu, hilang lucu. Engkeng. Lé. Lé. Busung. Lé. Nyanyur. Pelih. Ngadake. Pelih. Ada sebelah itu. Ada sebelah itu. Lé. Ah, iya, jago. Lé. Sirah. Le. Lima. Le. Aksara Bali. Le. Apa jawab? Jawabané Karawista. Oké, udah di gadang, oké. Bertawa udah di gadang. Kau jawab. Datang kamu lah. Oké. Di gadang tuh ambongané. Oh. Di tengah-tengah tuh misi bunga. Oh. Sarta di sirah anaké, tuh orang nikah di bulané. Oh, di bulané. Win. Pané misi jegég, coba berpikir. Mbok lah, mbok jegég. Sing. Kéné patuh. Selam kéné. Nah, suang. Pada kuat. Apa ké? Awané kaput soca, isiné selaka, tulangé ada. Nah, apa ké ento? Le. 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 Beda lu tuh. Bang. Le. Tuh, apa kedu? Le. Apa kedu? Dulu. Le. Beawan deh. Duwijan. Le. Daun teman. Le. Daun teman kok. Batu lampa. Le. Buah kapuk. Le. Gurita. Le. Cumi-cumi. Le. Berarti dia nih menang-menang. Siput. Le. Tenunin tuh nanen yang enak. Aduh, kayak bahasa layah siput loh dah. Apa jawabnya? Silik, silik, naon silik? Silik? Nggih. Kéngkén tuh bisa memesoco. Yén silik ento, awaké silik ento kaput soca, kulit-kulit ento. Di tengah silik ento ada warna putih ento, orahanga selakané. Di siriké ento ada biji-biji to orahanga adangé. To ba orahanga silik. Mengerti jadi? 100 untuk Kuta Selatan. Pada Jayani. Pada Jayani. Sama-sama. 500, 500. Tondén menang tuh lawan cepet. Jadi kéné, kok maksud? Ini maksud. Udah mau gini. Maksud satu, dua, ini menang tuh. Menang nih. Pesuang sepada paling keras tuh. Paling seram. Yuk. Ini. Ayo. Apa ké? Yén mogaé batisné lelima, yén ia pules batisné dadua. Apa ké ento? Dulu. Le. Udang. Le. Ada udang batisné lelima. Semut. Ada semut batisné lima. Le. Apa koné tuh? Barong. Le. Apa koné tuh? Jawab dia tuh, jawab, jawab, jawab. Lelipan. Pelih. Jawab, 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 ini jawab. Udang. Pelih. Rang. Pelih. Nah. Apa jawabannya? Itu kan takut dagang bakso ya ngomong. Berarti bisa dagang bakso. Yén dagang bakso nyorong rombong, batis rombongé tetelu, batis manusané dadua, dadiné lelima. Yén ia pules rombongé pejanga, manusané gén pules, dadiné batisné dadua. Ulang itu. Cici parang Madéran, betul. Kéngkén kadén di Kuta Selatan sih, ngepang lagi. Iki niki. Nah, tuh jawabné modern. Nah, modern. Apa? Zaman now. Ya. Jani Gus Man. Niki poin. Niki metakon. Metakon pesuang cecimpedan pang jawab. Yang sampai ya, baru ya. Nah. Poin. Ini kan pesuang cecimpedan deh. Pesuang. Apa ké yén tangkayakang ya gadang, yén lingebang ya barak, nanging nyidang ngetisin gumi? Apa ké ento? Lih. Teman. Nah. Berarti 1-1 ya. Gus, 1-1, Gus. Pesuang cecimpedané paling kéweh. Apa ké, anak sing ngelah lima, sing ngelah batis, yén nyabak bunguné, ngenah isin basangné. Nah, apa ento? Lelipi. Lé. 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 Ada lelipi nyabak ngenah isin basangné. Siap. Kalau dua jawab, jawab dulu. Lakon. Lé. Ulat, lé, cacing, lé. Ladies and gentlemen, yes, oke. Yuk, jawab. Pajang. Lé. Umbul-umbul. Lé. Jawabané tiram. Apa? Tiram. Apa mana tiram to? Wong. Rang. Rang. Engkén bisa gitu. Kerangé ento kan sing ngelah lima, sing ngelah batis ya. Yén nyabak bungut kerangé ento kan ngenah isin basangné. Isin basang kerang, isin basang tiram ento kan mutiara. Mutiara. Poin. Uli je. Ali ngece munyiné. Hal kerang itu. Wah, suap banget. Nah, jadi, né menang niki. Durung. Aduh, konén menang, bén suang. Suang. Cimpedan, suang. Apa ké anak cerik mabaju tetelu? Apa? Apa ké anak cerik mabaju tetelu? Ada kami, Dek. Anak cerik mabaju tetelu. Tetelu. Déwa Trimurti. Lé. Déwa Trimurti. Suka, saya jawab. Itik. Lé. Jagung. Lé. Buah kapuk. Lé. Penyanyi. Lé. Yang gedang. Lé. Bunga, bunga. Lé. Gelang Trimurti. Lé. Lampu. Lé. Jadi, baju telu. Apel. Lé. Tomat. Lé. Apa jawab? Melinjo. Melinjo? Ikan. Melinjo to ngelah telu kulit, kulit sisiné, kulit tengahné, jak kulit lapisné. Jadi bisa kulit itu. Ampunang niki ten cecimpedan, petakon biasa niki. Itu patut nyanan taluh. Isi tanya jawabannya dulu sih. Cecimpedan sing to. Nggih. Petakon gitu, nggih. Pertanyaan. Oh, harus ada ini, ini, boleh gini, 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 gitu. Nah. Nggih. Kan cecipedan niki. Berarti menang itu. Nggih. Dikirim. Sama dengan niki. Nggih. Kan ngimpilin terus nggih. Kan cecipedan. Win. Menang lah. Nggih, poin Kuta Selatan. Nggih, selisihnya kali ya. Ini dia, di Kuta, banjar apa?